Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anag pailingad itinagan a Rose, manipod iti probinsya ti La Union. Sakbay nga ibasa tayo dagiti kablaaw gagayam, maminsan pa'y nga umapela kami kada kayo, aliklikan nyo a suportaran, wano dumngeg kadagiti agre-re-upload iti drama tayo, adagiti tugot iti danati biyag. Agsipod ta kaadwan kadagiti agre-re-upload iti drama tayo ket scammer ken sindikato. Kidawan mi nga rod gagayam adumngeg, i-like, i-follow, ken ag-subscribe kayo laeng iti official Facebook page tayo, Ferds Caballero Facebook page, ken official YouTube channel tayo, a Ferds Caballero YouTube channel. Tapno agtalinaed nga updated kayo kadagiti kabarbaro nga uploads tayo. Naragsa ka pa nagdengeg kadagiti papagayam tayo di Burgos, Ilocos Sur. Nang runa-una yan ti Tayaban family kan Costales family. Ti kablaaw naggapo kan ni Robert Tayaban Costales. Shout out kada Yara Asiana Manangan, Jasmine Rivera, Virgilio kan Melanie Rombawa. Arcebal Lomo family ti Tupa Agno Pangasinan. Dennis Bulaton, Kylie Denise, Dennis Jr. Bulaton from Cheng Riyadh, Saudi Arabia. Tokero family ti Candon, Jessie Natividad Vlog. Natividad family ti Pudok East Tagudin. Edward Quiñones kan Jefferson Galanto ti Candon from LMCDC Charm.
Makablaawan pa the Jimmy kan Lorena Silva ti Ibiza Spain, RK Cherry Noel Fabrin Bautista, Edward Samantha kan Eli Bautista from Leonora Bautista ti Binalonan, Pangasinan. Mamang Tessie Papang Calixto, Angela Alaysa ti Barangay Bato Nagilian La Union from Maan ti Hong Kong. Galaw Rapisura family ti Cervantes Ilocos Sur from Rex Rapisura. Castañeda family ti Alicia Isabela from Lucy Orpilla ti Dubai, UAE. Pagulayan o Kwaman Unay family ti Nakalma Benito Soliven Isabela from Jason Pagulayan. Hildo Sugitan, May, Sheila, Leslie, Audrey, Pate, Gwyneth, kan Aaron from Juliet Sugitan ti San Juan, Quezon, Isabela. Shout out pa kada Foreman Benji, Marvin, Anton, Francis, Aga, Kastamat da Makmak, Bong, Ashley, Reggie, Silio, Atong ti Plaza San Tiburcio Salcedo from Antolin Secretaria. Benitez family ti San Marcos Alfonso Lista, the Mary Jane Benitez Jr. kan John Mar Benitez, Patli kan Domingo family from Mary Joy Benitez. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Rose. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kablaawak mat amin dagiti naayat amang tartarabay iti programa yo, kastamatan ti ribo-ribo a subscriber yo ditoy Pilipinas, kastamatan ijay balasiw taaw. Ilingad naklaangan itinagan a Rose at Tagala Union, agtawan akon iti 20 ket 3, ket iti agdama, madaman ti panag-practice teaching ko. Namnamaag asapay la kumata makaturpusak, kan agbalinak anaan-anay a maestra, babaan iti panagsalukag ko, kastamutan ti tulong dagiti mangipatpatag kanyak, karamanan ti tao a nagbalin nga espesyal kanyak. Sangapulo kami nga agkakabsat manang ket siak ti buridek, may maysa ti lalaki a kabsat ko. Kada kami nga agkakabsat, dua kami laangan iti maysa a kabsat ko a babae nga awan pamilyana, iso ada kami ti kadkadwa dananay kan tatay iti balay mi. Nakurapay kami laang manang, takinapudno na, ti daga nagsaadan ti balay mi ditoy La Union ket saan akada kami. Paset dayjay ti sanikwa ti akin kukwa iti daga asuksukayan ti amak. Ninanay ko met ket babaunan ti maysa a pamilya nga asidagmatlaeng iti pagnanaadan mi. Tapno na sayod ti amin manang, rugyak man nga rod ti agsalaysay. Ay una yan, Romeo. Agin inom ka manan. Anya ko maya ti dakas nakatadak mo't lang dito unag ti balay. Kan sa anak mo't nga gulgulo. Saan nga agpaiso? Nga minalametlatan ti kasta nga aramid mo. Tunggal sumangputak dito balay. Manipod iti panagpatagabok iti kaaruba. Kastalatan akanayon ti masangputak. Ti panagin inom mo. Awan pa'y panagbaliw mo mat. Sumardang ka man Jose. No taman ti rumba nga mabaliwa. Nawan ti sabali no sana day takasla armalay ta panagnyungiwat mo. Na, anya nga armalite mo't ngay bagbagam alaklakayan. Katalaga mait. Katama to sumangpot kan. Day talang ngiwat mo ti mangmangag. Di ka lagubra dito no niya ti masapul nga aramidem. Saan ka ta day ta sumanao ka? Ay, di nakmalapdan nga agsao. Tama ka pasuron ti minalam nga aramid mo, Romeo. Na? Di ka lama umangagin inom. Ay, kat kasmatlakan ka, bakit? Di ka lama masumanao. Iso quits talaang. Manginumak, tarabitab ka mait. Bakit?
Rabiin. Ay na, diyak pa'y lagtuglop anak ko. Ay si kakit di ati maturugan. Di matada pa'y klase minton bigat. Nanay. Ay katapay nga rod adi ka pa'y la maturog ngay. Rabiin, anya pa'y lati kukuam. Kwa? Awan. Diyak pa'y lang amin agtuglop. Ay na Rose, saan na mabalinti kasta ka na yun nga agpuyat ka? Ay, kumusta gayam ti panagadal mo? Ha? Okay lang, nanay. Anya nga okay laeng. Di ka man si ka Rose. Di ko nam siguro kat di mi madmadlaw ka dagiti kakabsat mo. Akas layalang-alang mo ti panagadal mo. Ay, saan mo ta, nanay? Anya saan? Awan latdo ba yung ni tatay mo? Di na pulos ipangag ti kanayon nga ibagak ang makapadakas ti kanayon ang nakainom. Ay na, nanay. Naimbag nga rod, ta dito'y laang balay nga ginom ni tatay. Saan amapmapan itino sa dino laditan, akas iti dadduma. Uray pa'y dito'y laang nga aginom, saan lata na sayaat. Ngamin, makapadakas iti salon at ti arak. Day tati pakasurunak. Tatay, bumangon kayon. Aldawan. Ay na, anak ko. Nagmaditerik na. Anya? Ni, apayan nga'y tatay. Diyak nga rod mo, Rose. Nan, dapadapon kayo man. Ha? Ay sus, nagbara kayo tatay. Madingami na talaga terik na anak ko. Nagsakit tintero abagay. Talaga ajak kabalan ti bumangon. Sapay di kay painangan. Diyak ngamin kabalan ti bumangon, anak ko. Ala, mabitla ang tamang yagak iti kanan nyo tatay. Kalpasan na, pag tumaron kayo ni Tiagas. Kan, mangyagak iti pruta sa kanan nyo. Tapno agimbag kayo adagos. Mabitla ang tatay. Nagtangkan tumot ngamin ti ulom. Kanayon da kaabagbagaan, ngam di na kami mo't ipangpangag. Awan tinasayaat nga itdun ti arak. Anya kalakit din ay nagmadilang arudan terikrik na da tao ungat kapay lang aongit. Wan tapno maimula iti panunot mo dagiti ibagbagamikan ka. Tapno di ka katkasla kakaasin o kasta nga darikrik naem. Alan, nanay. Siya akong di makaamukan ni tatay. At yan ti kanon na. Kalpasan na, pag tumarot tumatan. Agyaman na anak ko. Aday ta. Mapanmuntumot nga min as-asikaswan no kasta masakit. Gapoy ti panagin inom na. Iso asigi at ta asigi. Ay, di ta kay man lang agaman. Ay, unay lakit din ni nanay mo ay ha. Ala, baybayan nyo latan tatay. Ala, mangan kayo kitin. Subuan kayo. Takalpasan ang makapangan kayo. Agtumar kayo man ni Tiagas yo. Tapno agimbag kayon ton amamin pinsan, tatay. Buridek, nalamyo nga kada tatay kan nanay ko manang Emmy, ngam spoiled kanyak ni tatay ko. Uray idi teenager ak pailaeng, uray jak kabailan nga ipaay ti amin akasapulan na, ikag kagumaaklat ta.
Kas pangarigan no agsakit, as asikaswak manang. Sigudak ti gumatang iti agas na, juice, gatas, kas kada tinapay. Banag ano na dumaket babalawan ni nanay, kandag iti kakabsat ko. Uray nga minom ako na amang ninom ni tatay ko, talagamot anasingpet manang. Nalaing-laang asumungbat ka ni nanay no nakainom, ngam nakaululimek no saan amalaukan iti serbesa ti darana. Ultimo dagiti kakalugaran mi, amuda anasingpet ti amak, ta iti laksid ti kinarigat ti panagbiag mi, managparabor ni tatay. No adda maapit na kadagiti mula na anateng, maikan na lakit din ti agtagi ko iti daga asuksukayan na, nalukay itinakam na ti agipadawat. No nawadwad ti mabaniitan na nga ikan, amuna ti mangibinglay. Isu na laeng taday tati kanayon apang babalawan kenkwana ni nanay. Imbes ka no amailako, tapno adda ti mainayon iti inaldaw abusbusen mi, ipadpadawat na met. Timat kanayon apambar ni tatay, pakainin ang nagugutom, painumin ang nauuhaw. Nga iso ti indakdakkelan mi apalagip na gapo iti sao ti apo. Gapo mo tadyak ipampamay sa ti panagadal ko idi manang nagsardengak kat nagpakadaak kadagiti dadakkel ko ama panaklaangan agtrabaho iti kantin nga asideg iti balay ti maysa amanangek nga adda iti Manila. Sa anak mat anakagraduar idi ti senior high school manang. Iti pa nagtrabaho kiti kantin, adda na amamok kan nagbalin a nobyok. Inyam amunak iti pamilya na, kan kastamat laeng nga inyam amok iti pamilyak. Isu tinangalukoy kanyak amang ituloy iti panagadal ko. Isu na laeng, ta iti panangituloy ko iti panagadal ko, nasken nga agsubliak iti probinsya mi, isu ang nagbalin a long distance ti relasyon mi. Sapay la kumat iti dayto agundaway, di mo nyalang-alang ti agadal anak ko. Saanan tatay, ikarik. Kan kastamat lang ting karik iti kaayan-ayat ko, anangalukoy kan mangtultulong iti gastos ko nga agadal. Nasaya at med no kasta, ta nakababain no palabsamanan ti oportunidad raos. Nang rona itinubiom anagtalagkan ka. Tatay, No labsen ti agsarita raos. At ato ti gastos tinubiom iti panagtuloy mo nga agadal. Idinto tada kami ka moral support lang amakon ti kabailan mi nga ipaaykan ka. banag adak kalaunay ti kay papanan na kanyak tatay. Saan dak man ama suportaran iti pinansyal, dakkel abanag para kanyak ti inaldaw apanang bagbagayo kanyak. Mama ti akabaal am anak ko. Mama ti ak nga agbaligi ka iti biyag ta nasirib kamat kay. Talaga adakkel ti panagtalag mo kanya-kanya, tatay. Talaga anak ko. Ta mama ti akabaal am maragpatan ta arapaap mo. Agtalakakken ka, Rose. Panagkunakat desididon nga agadal ni Rose Romeo. Talaga ma, Jose. Nagngangatong harod dagiti grato na. Madlaw, nagaed nga agadal. Adamot nagsayaatan ti panagtrabaho na iti kantina iti Manila. Iti asidag ti balay ni Manang na. Ijay da nagamamo iti nobyo na sa anaya. Wen,
Kaitawan ti makuna kitinobyo na. Nasingpat kan madlaw na taknang. Kasta tinadlaw ko, ididamo nga inkuyog ni Rose dito lugar tayaw. Ay, Apay, bakit? Nagunag mo ti sinaay mo. kasano, naibag pa ni Rose ta nagbaliwad. Nasa utan nga agadal. Ang ka, di mo lata maisardeng ti aginom. Na, Agat arak ka manan. ay apo mo't at dayta ka manin ako na. Di man pa naginom kunti dilawang. Kasano kat nagtangkad mo't ngamin ti ulob. Kasano adi ka dilawan. Manmanon amas asikasom dagiti daga-asukso kayam. Gapoy Mabalin ka. ka di, bakit? Ay, Gusto ko man. Matorong takit din tanay. Adalaman ti rabi. Kaya't kon, ti agin na na. Tatay, day titigrado. Kita nga, Naan? Nagngangato ti gradom, Rose, anak. Siyempre, tatay. Kunakmat kamin ka, talaga asa utakon ti agadal. No inyalang-alang ko man tinagadal, idi. Saan itan, tatay? Ay na, ipapanakal ka una anak ko. Babaan kan ka? Mamate ka sumaya at tuti pa nagbiag tayo. Talaga akasta ti arapaap ko, tatay. Ti maiyaon kayo iti kinarigat. Makaparagsak at ang kanday tanga insawang mo, anak. Iso ada kayo, tatay. Sardengan nyo kumamot ng tinalabas a panagin inom nyo. Na, ayaw na yan. Kasla ka lang ni nanay mo, anak ko. At damot ngamin punto ni nanay, tatay. Talagamot ngamin ang makapadakas iti salon at ti arak. Saan mo na nalabas? Di pa naging inom ko, anak ko. At daak ditan, tatay. Ngam saan kayon nga umububing? Sumalog ang tipig sayo. Kat ti arak, pakaruan na ti marikrik nayo asa gubanit. Isong aging kat mabalin. Liklikan nyo kumanti aginom. Un ka di, anak. Amom mo na da ito'y laing. Di pagliw-liwag. Basta, tatay. Aging kat mabalin. Sardangan yung ti aginom iti arak. Tati kayat ko. Makita yo pa iti panagturpos kunto iti kolehyo. Kanti panagbaligik iti biyag, tatay. Kablaawan na ka anak ko. Naiturpos mo batlaagan ti senior high school. Para kada kayo ni tatay daytoy, nanay. Ininutan na matuntun oy mo ti arapa ap mo, Rose. Kat maragragsa ka na unay, anak ko. Itata nakaturpusa kon iti senior high, tatay. Siguro mat, mapat ganyon ti kid daw mi kada kayo. Asar dengan yon ti aginom iti arak. Ha? Di mo ko daan apaayam ti anak mo, Romeo. Agbain ka mo't Ay, anyan, tasyak mo't tinagbalin a sentro ti saritaan.
Jose, bakit? Neros nga anak ta tinagtorpos. Isuterumbang a sentro ti saritaan ita. Saan asya? Ipalpalagip mila ang tibanag ang makapadakas kan ka, Romeo. Unay kayo lakit din aya. Ala, gusto ko man tatay. Nanay, saan kayo nagsubang? Ti kayat ko, naragsak kayo nga agpadpada. Gaputa isagot ko kada kayo ti baligik. Ti panagturpos kun iti senior high ti kayat ko asawan. Para kada kayo daytoy, tatay, nanay. Apaman ang nakaturpo sa kiti senior high manang Emmy, kinasarita nak tinobyok nga agadalak iti kolehyo iti lugar da. Takayat ngamin ti ama tinobyok nga agden na kamin, kabayatan ti panagadal ko. Pinanunot ko nga rod ana imbag ti maipapan iti dayta abanag manang. Kat idi nakaikadeng akon, nagpakadaak kadagiti dadakkel ko. Pinalubusan dakmet dananay kan tatay, tadakkel ti panagtalek da iti nobyok. Kan maysa, agdadatamet ngamin nga iso ti mang supsuportar, iti pinansyal a pagkasapulak iti panagadal ko. Aklunak a medyo nadagsen ti riknak nga umadayo. Nang runakat na irwama kon akanayon at tarabayan, kan bagbagaandak dananay kan tatay ko. Uray pa'y kanayon ang nakainom ni tatay, nalamyong lata kanyak. Kastamotan ka ni nanay ko, nga uray masansan akaungat ni nanay ti panaginom na. Itimat biyang ko, pinanunot kulatan, anabiit laeng apalabsan ti upat atawan apanagadal ko iti kolehyo. Naimbaglaangan manang, taaddan ti video call, nga iso ti inaramat ko, apangep-ep iti iliw ko, kada nanay kan tatay ko. Tunggal rumabii kanayon nga i-video call nak ni tatay ko, kat uray no nabartek, kanayon latta analamyong kanyak. Kas itinaminsan asardam. Video call ni tatay. Hello, tatay. Hello, bunso. I love you. Nadnadlaw anabartek kayo manana, tatay. Ay, saan mat, bunso? Nakainom laan. Ay na, tatay. Saan kayo ang makapaglibak? Nakalablab-baga kayo, oh. Ura iti video call lang ti pagsarsaritaan tayo. Di yung mailibak anabartek kayo. Ay na, anak ko. Talaga nabartek ti amang. Dilibak mo to, may langamin mo't alaklakayan. Di mo babalin alukon ti anak mo anya. Saan mat, bakit? Anya kung mga minagapalukwag ni Rose nga anak tangay. Oo. Huston. Ang mga agsinuron kayo adwa dita, tatay, nanay. Di kagdalag anak ko, tasaan kami agsinuron ka ni nanay mo. Aglinlin namyong kamilaan. Lamyong tarupang. Ay, unay kan, Jose. Ay na, tatay, nanay. Kaskay laubing. Basta sa anak ko, naragsak. Ipampanakal kaunay. At dantan putot ko ang maestra ko naman. Apaman nga turpos ka iti koleyo, anak. Kasta akmat anak ko. Ikarkararag ko akanayon ti panagbaligid. Agyaman ak nanay, tatay. Di kayag danag. Saan kayo apaayan? Tunuyak ti arapaap ko. Ti arapaap yo para kanyak.
agbaligi gaputada kayo ti inspirasyon ko. Dwalaangan atawan, makaturpusak tun iti kolehyo. Husto ti ko na ni tatay idi. Saan ang mapupuutan ti panaglabas ti panawan? Ni, adamot kayam chat ni manong ko. Basaag man. Ading, kagap-gapo ni nanay dito'y balay. Sapsapulan na ni tatay. Ni, apay ngay? Alas Jason ti rabi ngam sapsapulan ni nanay ni tatay ijay ayan damanong. Apay nga tan? I-video call ko man ni nanay. Anya nga taay at tinapasamak. Rose, anak. Ni, nakaida kayo mo't gaya man nanay. Ada ka din dita ni tatay? Ay apo, sinapol ko iti sa dino man amabalin ko apag sapulat. Gamjak mo't tasarakan ni tatay mo anak ko. Anya, apay nga min. Nakainom ka di manan? Ay katanya pa'y ngay. Minalambot nga ginom di tatay mo. Itay nasip ngeten, kunana mapanlag CR. Amumot nga day jarwar ti CR tayo anak ko. Uwan nanay. Day jay, aging gaita, awan pa'y laeng. Napan ko kinita ni JCR, nga maawan mo't. Napanak pa yan ijay balay damanong mo, tamangan kunak no na isarong ijay, nga maawan mo't. Ni, itaman pa'y. Sapay ada sumangpot a bagyo. Day tangarod kat. Ay na, amuman mo't ijay amam. Makapasurun at talaga, nukas jay anak kainom. Mala, saan kayo na masuron nanay? Tinasayaat. Agsarsarita tayo pa'y lang iti video call. Pangururayan nyo kon ni tatay. Ni manang mati umawawag. Ay, hapay nga tayo. Ay, sapay nagpig sa titudo gapo iti bagyo. Hello, manang. Ni, apay nagsangsangit ka manang. Anya? Anya nga awanan ni tatay ngay bagbagam manang. Saan? Sana po no dayta. Diyak mamati na tayo ni tatay. Sige manang, nakita ti messenger ko. Bye. Kita man ti group chat mi jay bagbaga ni manang. Diyos ko, ladawan ni tatay to insend ni manong iti group chat. Minagsubagsulda ka na ni tatay. Sana po na dito eh. Saan?
Anak ko, awanan ni tatayo. Awanan. Anya kami tinapasamag, nanay. Anya tinapasamag ka ni tatay. Nasarakan laangan ni bayaw mo ni tatayo iti asidag ti balay tayo iti agsapa. Awanan biyag na. Gapoy ti panang bagbag kong dakan ko, anak. Diyos ko. Apo yan napasamag ti kastay ka ni tatay. Sino ti awanan ba na nagarawid iti kastay ka ni tatay? Awan pa iti makambo, anak ko. Agi may imbestigar pa ilang dagiti pulis. Tatay, sino ti ayaw pa nagpatay ka, tatay? Tatay ko! Anak ko! Ayop tawanan ba na nagaramit iti kinadangkok ka ni tatay ko? Ayop ta! Awanan da iti bayin! Ayop ta! Nakasarita kong deponerarya, ading. Kaano maiawid dito iti bangkay ni tatay, Manong? Kang itingitan pa ilang ti idadalapos ti bagyo, ading ko. Saan tayo pa mabaling iyawid dito balay ti bangkay ni tatay? Manong, Masapul nga orayin tayo pa nga agsardang ti bagyo. Amo mo tatunggal kastoy ti panahon kat agtagtag ti atop ti balay. anyan na ito napasamak, Manong. Nagsakit. Sino tinagaramit iti kinadangkok ka ni tatay? Awan pa iti may baga dagiti pulis nga imbestigar, ading. Awan pa iti lidda. May papanitiki na siya sino dagiti nagaramit iti kinarangkas ka ni tatay. Nakasingsingpad ni tatay, Manong. Nga mapay ang pinagaramidang da iti kastay. Apa? Diyak masungbatang day ta sa lutsod mo, ading ko. Takaskan ka. Ado mo ti sa lutsod ko, adyak amo ti sungbat na. Tatay ko. Ngamdi kag danag, ading. Mamatak nga agpulon tumot lang ta sino man ang nagaramit iti kinadangkok ka ni tatay tayo. Madusa tagitawan ng bain. Rumbang lang, Manong. Sana mabalin nga agtalinaan anaway at sino man na nagaramit iti kinadangkok ka ni tatay. Masapol ang madusa da. Malungsot na iti pagbaludan. Kagiddan ti panagbayakabak ti napig sa atudo, ken napig sa nga angin nga itdan ti bagyo, iti daydi agundaway manang, ti panagarubos met tinabuslon alwami asang kapamilya,
gapo iti napagteng day di tatay ko. Aminado ak nga idi madama ti panag-video call mi ka ni nanay iti day di arabii, arimwar day di tatay iti balay mi, awan apulos ti panagdanag ko, taamin dagiti kalugaran mi kat am-am mo ni tatay ko. Kan awan ti ammo mi anakakontra ti amami. Tauray no kasjay amang nginom ni tatay, nasingpet ken managparabor. Iso nga awan apulos ti pamalpalatpatan mi, no apay a pinagaramidan da iti kinadangkok. Apaman a nagsardeng ti dadalapos ti bagyo, inyawid mi maten ti bangkay day di tatay ko iti balay mi. Kagiddan ti nalaos a panagladingit mi, ti panagsapol mi iti hustisya, gapo iti napasamak manang. Hustisya nga aging gaita nga agprak-praktis ti tsingakon, kat saan pa'y anagunod ti pamilyami, nang runa una yan day di tatay ko. Nupay kasta, saan kami ang mapukpukawan iti namnama, taam mo mi nga addan tulat ta panagpullo, ti asino man ang nagaramid iti kinadangkok iti day di tatay ko. Daytoy ti pakasarita ak manang, to'y pagayam mo, Rose. Rose, pagayam ko, anyan ang nagkasang tinapagteng day di tatay mo. Awan na pulos tinang namnama at tinasingpet ken naparabor nga amam, kat agsagrap iti nakaal-alumiim ak kinadangkok, asaan nyo pa'y lang nga amuno anya at talaga ti makagapo. Ngam saan kayo nga agdanag pagayam ko, takas iti kunada nga ruden, saan amat maturog ti Diyos. No bilang laeng tamalibasan dagiti responsable ti basol na nga inaramid na itilintag ti tao, sigurado ang maukumdan to itilintag ti Diyos. Alakastaan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti nagla